Dwi'n dod o Abertawe. A dwi'n dod o Bethesda. Angharad Jenkins. Patric Rhymes. Da ni wedi bod yn cyd chwarae am ryw 7 mlynedd rwan, sy'n golygu o'n 13 pan oeddwn i'n gyfarfod. Ie, yeah, o'n 19 neu 20. So, oedd hwnna bach yn weird chwarae gyda bachgen bach. Ni'n dau aelod o'r band Calan, ond ni wedi dechrau wneud lot fwy o stwff gyda'n gilydd fel deawd, so mae'n really nice actually, just gallu canolbwyntio ar y dau ffidil, fi'n really mwynhau chwarae'r. Ie, yeah, mae'r profiad o chwarae efo'r un person am mor hir, mae o'n, dwi'n siŵr, dan mae'r ddau yn ni wedi addasu yn steil ni, a mae nhw'n, dan ni'n cyd chwarae'n eitha dda rwan, dwi'n meddwl. Dwi'n chwarae ffidil, newydd sbon, fi'n credu gath ei orffen yr wythnos yma, gan Neil Cain sy'n byw yng Ngwynedd. Dwi wir yn licor sŵn, mae'n eitha mwy na chynnes. Dwi'n mynd i fod yn chwarae ar yr peth bach difyr yma, gan Tim Phillips o Drenewydd. Fy chi'n gallu gweld, mae yna siarp eitha unigryw iddi hi. Dwi'n meddwl mai o'n i galw nhw'n infidels. Mae'r sŵn yn hyfryd, mae'n gadael i chi chwarae yn efo lot o bwar, yn eitha trwm efo'r bwa, ond mae dal yn rhoi sain cynnes a hyfryd. Ni'n chwarae set o dau alaw traddodiadol. Mae'r gyntaf enw hwnna yw Highland Cake, a mae'r ei part o'r alaw yna ar gael yn llyfr alawon John Thomas gan Cas Meirig, ond mae'r B part wedi cael ei sgwennu gan y ffidlwr Joe Cooper. Da ni'n gorffan efo Beth yw'r haf i mi, sy'n gan boblogaeth, ond da ni'n chwarae hi'n offerynol.